Haꞈ loˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ caˇ liꞈ henˇ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'e, chi teˇ kawꞈ taˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. 13 shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ lawn awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'ai tuˬ chehˇ kuiˬ zuhˬ kuiˬ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh lehˬ, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ sheˍ. Paˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na g'a tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh maˍ laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ htawˇ nawˬ yuˬ leh yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ kaˇ g'a na tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu te leh hpaw maˍ piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ, Paˍ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Tawˇ g'aw tuˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'e, Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇnaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, Yoˇnaˆ ve awˬ lawn yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaˇ mui ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ k'ai gaˇ. Niˉnaˍveˍ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ nyi gaˇ nyi bawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ nu yawˇ hpaw e ve yoˬ le. G'uiˬsha hpawˇ hkeˍ leh yawˇ hpaw e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha geh hpaw e maˇ poˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ mehˍ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ leh g'uiˬ baˇ laˇ uiˍ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ hk'aw chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, chi ve a shu pa taw hpehꞈ la ve neh naˍ k'oˆ leh, yawˇ hui mehˉ hkaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇnaˆ awˬ hk'e mehˉ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, Yoˇnaˆ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve hpehꞈ yoˬ. Yawˇ lehˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve ceˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu-a. Oˇ hk'e k'o, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve g'uiˬ baˇ laˇ lonˉ uiˍ ve chi mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ hk'aw chehˇ ve chaw kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e maˇ te haˆ le. Mawˇ teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ g'awˇ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, shaˍ te-o shaˍ mvuhˇ haw jaˇ la leh awˬ hk'e, g'uiˬ baˇ laˇ uiˍ la ve pa taw leh, chaw hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇnaˆ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo baˬ keu-a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'e ngaˬ hui g'a henˇ k'ai tuˬ ve kaˇ law shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Kaˇ law chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, miˬguiˬ awˬ leh meuˇ htaˇ k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ maˍ laˇ ve, beˆ maˍ laˇ ve kaˇ law teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ Niˉnaˍveˍ venˇ lo te leh bon maˍ e ve awˬ lawn leh, nyi ma teˇ ma awˬ hk'e Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ lawn leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e Paˇshaˉ jawˇmawˇ Kuˇruˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la leh awˬ hk'e, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Kaˇ law chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ co-e peuˬ teˇ co-e a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ leh meuˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ htaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pon htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kaˇ law chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ awˬ leh meuˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ heˆ beˇ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ mehˆ ehˉ teˇ mehˆ peuˬ teˇ mehˆ oˇ hk'e te henˇ yuˬ ve maˇ heˆ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh awˬ hk'e, awˬ lawn lonˉ maꞈ ceh ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve htawˇ kaꞈ, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, miˬguiˬ awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˇ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve tcuh kaˍ paˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. G'uiˬsha k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇnaˆ htaꞈ Niˉneˍveˍ venˇ lo k'ai tcuh ve leh bon maˍ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ k'ai gaˇ le. Yawˇ maˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, na-e na-e te chehˇ ve yoˬ le. Na-e na-e te chehˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ heˆ heˆ awˬ hpawˇ lo yawˇ hpaw-e ve htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇnaˆ k'ai leh bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˉneˍveˍ chaw hk'e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˇ law chi ve awˬ hk'aw lo hk'e ngaˬ hui htaꞈ a maˍ laˇ ve le k'o k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, chaw Yoˇnaˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nyi ma dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve bon maˍ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ chaweh ve chaw hk'e nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Yoˇnaˆ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ htaˇ htawˇ kaꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo awˬ heˆ te maˇ tehꞈ ca k'oˆ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 39 taˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Haiˬ ve te yaꞈ puiˉ ve chaw chi teˇ co-e lehˬ, awˬ heˆ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Yoˇnaˆ ve awˬ heˆ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ kaꞈ chaw chi teˇ co-e htaꞈ maˇ piˇ, maˇ maˍ piˇ. Ka naˉ 40, Yoˇnaˆ lehˬ ngaˇ uˉ peˍ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ miˬ k'oˍ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ka naˉ 41, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ, Niˉneˍveˍ ve yaˇ hui lehˬ, chaw chi teˇ co-e geh teˇ geh tu la leh, chaw chi teˇ co-e htaꞈ suhˉ taˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇnaˆ bon maˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Nyi loˬ, choˬ kaˬ lo Yoˇnaˆ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇnaˆ kehˉ uiˍ ve awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˉneˍveˍ chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e maˍ piˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ awˬ hk'e chi haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Ngaˬ lehˬ Heˍbruˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ laˇ ve le awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ve sha taˇ ca shuˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo Baˍbuˍlonˍ k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍbuˍlonˍ chi luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo haˆ te tawˆ la-o mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e kuˬ leh k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ kuiˬ lo taˇ chehˇ-a taˍ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ-oˬ tehꞈ, shu htaꞈ kuˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve kanˉ k'oˆ ve k'awꞈ caˉ leh nyi nyi. Yoˇnaˆ bon maˍ piˇ ve awˬ hk'e, Niˇneˍveˍ ve chaw htaꞈ bon maˍ piˇ ve chi awˬ hk'e, chi suhˉ tiˉ ve yoˬ le. Yawˇ k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ te leh awˬ leh meuˇ ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ hk'aw, kaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai k'oˆ htaˇ yawˇ k'ai ve le, k'ai leh bon ca maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ gaˇ maˇ maˍ gaˇ maˍ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, venˇ yaˇ awˬ hk'e yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, Yoˇnaˆ venˇ hk'aw lo loꞈ-e leh, teˇ nyi taˇ vaˇ te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi peuˬ k'o, venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˇneˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ, ci tuˬ dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˇ htaꞈ te leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, meh htuˉ pui htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ. Meh htuˉ pui aˉ po k'aˇ daꞈ ve aꞈ maˇ veuꞈ leh, meh htuˉ pui htaꞈ veuꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ awˬ hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ luˬ kaꞈ tcuh leh hk'e te ve yoˬ. Ka naˆ 10 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh, yawˇ k'oˆ taˍ peuˬ ve yawˇ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ tcuhˍ yaꞈ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui, Yoˇnaˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ hk'e le, chaw yaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te na yuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve laˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve laˇ, chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Yoˇnaˆ maˍ ve yoˬ. Yoˇnaˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ hk'e, chaw yaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law k'o, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, maˇ na yuˬ ve law k'o, venˇ kaꞈ chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ pehˬ peu-eˬ tuˬ ve tehꞈ, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'e chi hk'e maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ awˬ ve awˬ hk'e, chaw yaˇ na kaꞈ maˇ na kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve chi awˬ hk'e, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ gu hehˇ hehˇ maˇ gu hehˇ hehˇ kaꞈ, chi hk'e te la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e-oˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, haiˬ ve tu nuˇ tu shaˆ ve awˬ maiˉ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Sunday law k'oˆ ve tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve, G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve suh ceuˬ htawˇ kaꞈ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ma awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Beˍlaˍshaˍzaˍ ti caˇ ti dawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi nyi shaˍ. Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo jawˇmawˇ k'awꞈ te ve yawˇ ve yawˇ meuˇ hk'awˇ k'awꞈ mui paˍ Beˍlaˍzaˍzaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo Beˍlaˍzaˍzaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw yuˬ veu laˇ ve hpu kawˆ shiˍ kawˆ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'aw a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu dawˬ gaˇ ve pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui, liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kawˆ oˇ teˇ hpaˍ hpu kawˆ suh kawˆ bon yehˬ lonˉ hk'aw yuˬ la ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu dawˬ leh taˇ pyawˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui lehˬ, chi ponˬ pa awˬ hk'oˆ lo le, laꞈ sheh teˇ paˉ tawˆ la leh liꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ laꞈ sheh teˇ paˉ tawˆ la leh, awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ ba daꞈ jaˇ ve g'oˇ paˇ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve laꞈ sheh oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, kawˆ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e, yawˇ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpoˆ leh, liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw tcuh ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw maˍ laˇ leh tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a k'o, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te tcuh tehꞈ laꞈ shawˍ piˇ-a k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te pawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ g'aw puiˉ le. Awˬ leh meuˇ Daˍyeˍlaˆ gaˬ la leh awˬ hk'e, liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw leh tcuhˉ kuiˬ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Te leh jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Ka naˉ 22, yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ jawˇmawˇ Beˍlaˍzaˍzaˍ kaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le maˇ shiˍ leh maˇ heˆ le. Nyi ma nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te leh, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve kawˆ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu dawˬ leh, maˇ mawˬ puiˉ maˇ kaˇ puiˉ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve hpu, shi, kuiˇ, sho leh haˉ pui yuˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ teˇ chehˇ piˇ lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, suh piˇ lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, te laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ taˍ g'uiˬ. Haꞈ ve viˉ nyi hui-oˬ, Beˍlaˍzaˍzaˍ chi ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ taˍ g'uiˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˍ g'uiˬ k'ai ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ le. Oˇ teˇ haˉ ceh tiˉ yawˇ hui taˇ pyawˬ te chehˇ teˇ haˉ ceh tiˉ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'e, hk'aˬ paˇ awˬ chehˇ tuˬ ve g'a leuˆ tuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, Saˍtanˍ neˇ haiˬ paˇ awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ paˇ awˬ chehˇ tuˬ ve laˇ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve aꞈ leuˆ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uˉhpaˍraˆ g'uiˬ ma lonˉ fiˍ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi nyi shaˍ. Baˍbuˍlonˍ venˇ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ chehˇ ve awˬ hk'e, Uˉhpaˍraˆ g'uiˬ ma lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'e chi ve venˇ aꞈ k'oˆ a ve venˇ aꞈ k'oˆ a ve chi awˬ hawˉ lo le, awˬ hawˉ lo loꞈ e leh awˬ hk'e, oˇ awˬ na hpawˇ loꞈ e leh awˬ hawˉ hpawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ le. Chi pa taw leh venˇ hk'aw lo te caˇ te dawˬ ve te mi maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'aꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ cawˬ ve, chaw yaˇ yehˇ tuˬ ve g'aꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ cawˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, Baˍbuˍlonˍ venˇ chi awˬ hk'e paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ Saiˉraˆ awˬ hk'e hk'a te dawˇ nyi ve le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ chi ve htaꞈ shawˍ baˬ g'a k'o lehˬ, venˇ chi ve htaꞈ bawˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw leh, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve htaꞈ oˇ venˇ naꞈ shawˍ baˬ sheˍ leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ fiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ iˉ kaˆ hk'a suh k'ai leh, venˇ oˇ ve htaꞈ bawˆ yuˬ k'ai ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 30 maˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ haˉ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Beˍlaˍzaˍzaˍ lehˬ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, a shaꞈ 62 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve Meˍdiˆ chaw Daˍriˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui, Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw lo yaꞈ sheh jawˇmawˇ Beˍlaˍzaˍzaˍ leh yawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ leh g'aˇ hteꞈ taˇ pyawˬ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ hui ve canˇ paˍ loꞈ la ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. G'aˇ hteꞈ dawˬ bvuhˆ leh awˬ hk'e taˇ pyawˬ te chehˇ, pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui canˇ paˍ loꞈ la leh, yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ k'ai ve le. Jawˇmawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ gu hehˇ hehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a shiˍ ve pa taw, shaw taˍ-oˬ. Ka naˉ 43, yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, yawˇ shaw taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Yawˇ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ maˇ chaweh ve awˬ hk'e, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ gu hehˇ hehˇ te leh, chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ pyawˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ heˆ, maˇ yonˍ leh maˇ gu hehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e hk'a dehꞈ gu hehˇ leh yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve htaꞈ lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kuˇruˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh nyi nyi shaˍ. Jawˇmawˇ Kuˇruˆ maˇ paw sheˍ htaˇ, 150 hk'awꞈ, 150 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kuˇruˆ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ yaˇ yuˬ ceh piˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon venˇ taˍ meuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ maˇ paw sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh teˇ nyi k'o, jawˇmawˇ te tuˬ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ sheˆ laˇ ve le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve ceuˉ caˬ awˬ pon k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve le. Yawˇ ve ceuˉ caˬ awˬ pon k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Kuˇruˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo laˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Baˍbuˍlonˍ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ sheˍ leh awˬ hk'e, Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Kuˇruˆ awˬ hk'e G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve tehꞈ choˬ kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ ka naˉ ve 45 ka naˉ 1 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo te leh awˬ hk'e laˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ lawˬ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ gu hehˇ hehˇ te a k'o lehˬ, yaꞈ sheh Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw chehˇ ve, teˇ chehˇ maˇ gu hehˇ taˇ pyawˬ te chehˇ ve chaw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'e G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Kuˇruˆ jawˇmawˇ awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ heˆ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e shuˍ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ shuˍ ve tiˉ k'o maˇ heˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e yawˇ awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ la leh awˬ hk'e, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'e biˇ la tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Kuˇruˆ jawˇmawˇ maˇ paw sheˍ htaˇ 150 hk'awꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ma biˇ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ henˇ yuˬ tuˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'e awˬ leh meuˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ k'ai ve yoˬ. Ka law ehˉ shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, Yoˇnaˆ Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon maˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ ve sha taˇ htaꞈ yuˬ leh miˬguiˬ yaˇ, miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo maˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi k'o, ngaˬ hui mvuhˇ naw tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ ve sha taˇ htaꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw maˇ chaweh hk'e, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi hui-oˬ, nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'e, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve jawˇmawˇ hk'e G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpu kawˆ shiˍ kawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh dawˬ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, co co taiˍ taiˍ maˇ yeˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo hpu shi htaꞈ ngaˬ hui shaw teh tuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ mvuhˇmiˬ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve teˇ g'uiˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ maˇ maw maw k'awꞈ yaꞈ la leh, ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha hkaw aˬ piˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ maˇ cawˬ lawˬ le. Chi pa taw leh co co taiˍ taiˍ ve yeˬ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e hk'a leh gu hehˇ a veuˬ leh, maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh gu hehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, k'oˆ maˍ piˇ tuˬ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon gawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ ga laˇ ve, nawˬ ca laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh lehˬ co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh chi leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ sheˍ, ca piˇ taw piˇ feuˉ piˇ sheˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve nyi ma nawˬ k'awꞈ htehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ nawˬ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co naꞈ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.